Axuda. Non vos poñades ningún diante, Unai, senón non vemos. Máis eficiente el agua. Voy a por máis. Hai que ir a por máis auga, que esta non chega. Sí, seguimos lendo. No, porque yo necesito ponerla con gas. Na coira terrestre hai xigantescas placas tectónicas. Ao moverse as placas chocan e poden provocar terremotos e tsunamis. Este experimento demostra o dano que pode crear un tsunami. Os manglares protexen as costas do tsunami. Agora o tsunami non é tan perigoso. Non causa tanto dano. Un aplauso, non?